Ṣbaḥ lxir ɛlikum. Taẓrart Lmeɣribiya mazal tettkemmil leqdic-is deg wayen yeɛnan leqdic neɣ deg wayen yeɛnan la mobilisation n ugdud azzayri, deg wayen yeɛnan abeddel aserti di tmurt-nneɣ. Ad nẓer belli lǧemɛa tis tesɛa aṭas i d-iffɣen di tmurt n Lezzayer i wakken ad d-inin ala i udabu-agi aserdasi, ala i wid iḥekmen tamurt di 62 ɣer tura, ffɣen-d merra s pacifique i wakken ad ssiwḍen tiɣri-nsen i wid yeṭṭfen leḥkem akken yewweḍ-d lweqt akken ad ǧǧen imeḍqan-nsen, imekwan-nsen, i wid i izemren ad d-awin amaynut i tmurt n Lezzayer, i wakken tamurt n Lezzayer ad tenjer abrid ɣer lber n laman s talwit, mebla ccwal, mebla uguren. Ɣef wayagi-nni, lǧemɛa tis tesɛa, akken nwala, aṭas i d-iffɣen, 48 n lwilaya ffɣen-d merra i wakken-nni, neɣ ffɣen-d s umeslay yiwen, i wakken-nni ad d-inin ala i udabu-agi i d-iqqimen, xas uma aqerruy amenzu neɣ aqerruy yeɣlin, neɣ qesdeɣ dagi deg umeslay-nni aselway aqdim Bouteflika, maca mazal wid yeqqimen. Am akken diɣen ass-agi yella lexbar s wazal-is d Ḥmed Uyeḥya, aneɣlaf aqdim neɣ aneɣlaf amenzu aqdim, i yetturajun di lweqt ɣer wayeḍ ad yekcem ɣer uxxam n ccṛeɛ n Sidi Mḥemmed di Lezzayer Tamaneɣt, netta yakk d l'ancien ministre des Finances, neɣ aneɣlaf aqdim n tedrimt Lukal. Tigi merra d timsal ad neɛreḍ ad nesqerdec yid-wen ass-agi-nni. Nniɣ-d mazal la couverture spéciale n Tẓerrat Lmeɣribiya deg wayen yeɛnan ayen akka iḍerrun di tmurt n Lezzayer beɛd lǧemɛa tis tesɛa. Bla leɛḍil fell-awen, ad nruḥ ad nwali tteswira-agi timenza i ɣ-d-iwwḍen ass-agi di Lezzayer Tamaneɣt, anda i nwala lɣaci wwin-d les yaourts, même ar zdat n uxxam n ccṛeɛ n Sidi Mḥemmed, i wakken ad d-sbeggnen belli ayagi asmi i ten-id-inuqeb uneɣlaf amenzu Ḥmed Uyeḥya. Ad nwali ttṣawer-agi u ad nuɣal ɣur-wen. اجبد شويه تليفون يا خويا، الله يرحمك. هذا انت يا، شوفوا راهو تليفون، شوفوا راهو تليفون. L'équipe راح direct. كذا، كذا. راح تدخل direct، راح تدخل direct. Am akken i d-nwala ttṣawer-agi, imdanen wwin-d les yaourts, wwin-d lkacir, bla ccek d tiririt ɣef Ḥmed Uyeḥya, ma necfa merra, yiwet tikkelt akken yuqeb-d agdud azzayri. Yid-neɣ, bla leɛḍil si Lezzayer Tamaneɣt, Mass Ḥasen Ayt Ɛmara, netta d ameɣnas. Ḥasen, ma tesleḍ-iyi-d, azul u ṣbaḥ lxir fell-ak. Ḥasen? Ur d-isell ara Ḥasen. Nruḥu ɣer Faysel Meṭṭawi meɛna. Faysel, ṣbaḥ lxir. Donc, maɛlic, mazal ur d-wjiden ara yexyuḍ akk i Lezzayer Tamaneɣt. Ad nruḥ ad nwali daɣen akit la réaction les citoyens ṣṣbeḥ-agi, zdat n uxxam n ccṛeɛ n Sidi Mḥemmed di Lezzayer Tamaneɣt. Nniɣ-d ttraǧun akken ad d-yaweḍ uneɣlaf aqdim amenzu Ḥmed Uyeḥya di lweqt ɣer wayeḍ i wakken ad iqabel di ccṛeɛ n Sidi Mḥemmed netta akked uneɣlaf aqdim n tedrimt Lukal. Ad nwali yiwet la vidéo-agi, u ad nuɣal ɣur-wen. واللي معاه إن شاء الله نطلبوا ربي إن شاء الله يتحاسبوا حساب عسير ونشوفوهم إن شاء الله، ونشوفوهم برك، هذا واش نقول. يا خونا، معليش message، معليش. السلام عليكم. باسم فخامة الشعب الجزائري، هذا الشعب هذا اليوم إلى نطم هنا ولا chaque vendredi راهو يجي يدير la manifestation، راهو يديروا على حقه خويا العزيز. حنا ما راناش نشوفوا أويحيى هذا، رانا نسمعوا به برك بلي راح يشارع. الشعب راه يدوموندي اليوم يشارع كيما يشارع un citoyen algérien، ظالم ولا مظلوم خويا. كاين ناس تحقروا، كاين ناس ماتوا. اليوم الشعب راه يدوموندي، قال لك لازم نشوفوا la preuve، ماشي تهضروا لنا برك تلحقونا في les messages، لازم نشوفوا، بينونا الانسان هذا وحاشيته وين راهم. الشعب راه يدوموندي القصاص. والسلام عليكم. من 91 يتحاسب، من 91 يتحاسب، من اللي جا هو البلاد، من اللي جا البلاد، من اللي جا البلاد من 91 وهو الناس كاع على بالهم به، وكاع يسرق، يسرق عيناني كاع. وان شاء الله بربي، ان شاء الله ونشوفوه بعينينا، ماناش ساكتين، ماناش حابسين. السلام عليكم. كاع يتحاسبوا ان شاء الله خو، كاع، كاع. لا، ما في رمضان ما نحبسوش كاع، كاع، ما نحبسوش كاع. والله ما نحبسوا. والله غير en direct ان شاء الله. رمضان حتى يتنحاو كاع. Am akka i d-nwala la réaction n les citoyens ṣṣbeḥ-agi nniɣ-d i d-yusan ɣer zdat n uxxam n ccṛeɛ n Sidi Mḥemmed, i wakken-nni ad ḥeḍren, ɛni acṛeɛ n Ḥmed Uyeḥya. Ar tura ur neẓri Ḥmed Uyeḥya est-ce qu'il a été convoqué neɣ est-ce qu'il a été accusé di temsal yeɛnan lefsad yakk diɣen aserwel n tedrimt, am akken i d-yeffeɣ wawal, nniɣ-d wigi d imdanen i t-iqublen ṣṣbeḥ-agi ɣer uxxam n Sidi Mḥemmed di Lezzayer tamaneɣt di lweqt ar wayeḍ. Ar tura mazal ur d-yewwiḍ ara Ḥmed Uyeḥya yakk d uneɣlaf aqdim n tedrimt, Muḥemmed Lukal, nniɣ-d i yetturajun ad ɛeddin ass-agi zdat n uxxam n ccṛeɛ n Sidi Mḥemmed. Nutni nniɣ-d ttutehmen, ils ont été accusés s aṭas n temsal, gar-asent la corruption yakk d waṭas n temsal. Di leɛḍil imeddukal aɣ-d-ṭṭfen, nniɣ-d Mass Ḥasen Ayt Ɛmara, netta d aneɣmas, daɣen ad yekcem yid-neɣ Faysel Meṭṭawi, yakk d Layla Ḥaǧ Ɛrab, député s ukabar le RCD. Ad nkemmel yid-wen la couverture-agi spéciale, akken t-id-nniɣ, mazal leqdic n Izzayriyen yettkemmil i wakken agdud azzayri, neɣ i wakken adabu-agi d-yeqqimen ad iruḥ, u Lezzayer ad tenjer abrid ɣer ubeddel aserti aḥeqqani, as-d-yerren, yeɛni, as-d-yerren nnif d lḥerma i le peuple algérien, nniɣ-d anda la volonté, la voix du peuple a été confisquée di 62 ɣer tura. Ur ẓriɣ ara, imeddukal-nneɣ, la régie ma sellen-iyi-d, ma yekcem-d Ḥasen Ayt Ɛmara, neɣ Faysel Meṭṭawi, neɣ Layla Ḥaǧ Ɛrab, yiwen deg-sen, i wakken ad ɣ-d-fken ugar n ttfaṣil ɣef temsalt-agi n ucaṛeɛ n Ḥmed Uyeḥya yakk d Muḥemmed Lukal, akked Muḥemmed Lukal. Donc, di lweqt ɣer wayeḍ, ad neɛreḍ ad d-neṭṭef, neẓra acu yeḍran ass-agi, les appels téléphoniques akked Lezzayer, il y a un problème, ncallah, le problème soit réglé. Donc, ẓer wi d-ikecmen yid-neɣ. Yid-neɣ Ḥsen Galma. Ṣbaḥ lxir, Ḥsen. Allô ? Ṣbaḥ lxir, Ḥsen, tfeḍḍel, xuya. صباح الخير خويا، واش راك، ça va؟ لاباس، تفضل خويا. حبيت نعلق برك على ce qui se passe en ce moment. Le régime هذا، le seul truc اللي مازال ما على بالوش بيه، c'est que احنا في les manifestations, on a plus que 70% de la jeunesse. وهما malheureusement, ils sont à 99%, hein, des vieux. Hein, on a beaucoup plus d'endurance et de bonne volonté, hein, par rapport à eux. Deuxièmement, les états d'âme de monsieur Gaïd Salah, ça nous intéresse guère. Parce que les conflits intestinaux, bon, intestinaux, si l'on peut dire, entre lui et les autres généraux, ne nous intéressent pas. Les états d'âme تاعهم يخليهم de côté. حنا, on demande, de toute façon, on va pas s'arrêter, hein. Et puis, واش راح نقول؟ كيما قال هذاك Paul Valéry un jour, un politique à qui le pouvoir monte à la tête est toujours ridicule. نوصي الشعب الجزائري برك ما يخوفوكمش. Ils sont dans un point ou bien d'une suffisance politique incroyable. C'est pour ça, un peu de bonne volonté et d'endurance, إن شاء الله, tout ira bien. Et puis حبيت نحيي برك هذه المسيرات الكل et tout ça. وإن شاء الله, on va résister jusqu'à ce que le peuple algérien, إن شاء الله, investira المرادية ونهزوا العلام تما إن شاء الله. Et après تما نقدروا نديروا كيما يقولوا دولة تاع les droits de l'homme. Voilà خويا, j'espère que ما طولتش عليكم، بقاو على خير. شكرا حسن. نروحوا للعاصمة، معنا حورية. حورية، صباح الخير. Alors Ḥuriya truḥ, yekcem-d yid-neɣ tura kan Ḥasen Ayt Ɛmar, netta d aneɣmas si Lezzayer. Ḥasen, azul, ṣbaḥ lxir. Azul, ṣbaḥ lxir a Sliman, azul akk i d-yettaken tameẓẓuɣt. Ḥasen, neẓra ha-t-an nezwar s l'actualité, aneɣlaf aqdim amenzu Ḥmed Uyeḥya, yakk d uneɣlaf aqdim n tedrimt Lukal, tturajun di lweqt ɣer wayeḍ ad awḍen ɣer uxxam n ccṛeɛ n Sidi Mḥemmed, mbeɛd imi ttutehmen s waṭas n temsal, gar-asen la corruption. Ḥasen Ayt Ɛmar, ma tesɛiḍ aṭas n ttfaṣil, d acu tzemreḍ ad d-tiniḍ ɣef temsalt-agi n ucaṛeɛ n Ḥmed Uyeḥya? Est-ce que ad yettucaṛeɛ, neɣ est-ce qu'il est témoin, neɣ est-ce qu'il est accusé? Ur neẓri ara d acu yeḍran di temsalt-agi. Ḥasen? Ḥasen iruḥ, neẓra acu les appels yeḍran ass-agi di tmurt n Lezzayer. Donc, ad nruḥ ad nwali lvidyu-agi, les avocats. d Imestɣanem ass-agi ffɣen-d, yeɛni akit les avocats di Mestɣanem, i wakken ad d-inin ala i udabu-agi, akked yeɛni akit le boycott les élections n tefranin n tselwit ass n 4 juillet. Ad nwali, u ad nuɣal ɣur-wen. يا نوفمبر، يا نوفمبر. جزائر تنادينا. جزائر تنادينا. النضال طريقنا. النضال طريقنا. حريات، حريات. حريات، حريات. حرية حياتنا. حرية حياتنا. عدالة مشوارنا. عدالة مشوارنا. يا نوفمبر، يا نوفمبر. يا نوفمبر، يا نوفمبر. نوفمبر طريقنا. نوفمبر طريقنا. والحراك، والحراك. والحراك، والحراك. الحراك حياتنا. الحراك حياتنا. النضال. Imeddukal qqaren-d yuɣal-d yid-neɣ Ḥasen Ayt Ɛmara. Ḥasen, ma tesleḍ-iyi-d? Ḥasen? Ad k-sleɣ, oui, a Si Lmeɛna, ad k-sleɣ. Donc, nniɣ-ak Ḥmed Uyeḥya, ass-agi aneɣlaf aqdim amenzu, yakk aneɣlaf aqdim n tedrimt, donc, tturaǧun di lweqt ɣer wayeḍ, ad bedden zdat n uxxam n ccṛeɛ n Sidi Mḥemmed. Ma tesɛiḍ ttfaṣil ɣef temsalt-agi? Akka d-tenniḍ, akken teẓriḍ, axxam n ccṛeɛ n tmurt n Lezzayer, mačči d yiwen n lmeḍebber ameqqraḥan, yeɛni imi yessawel, neɣ i wakken, yeɛni, llan igad yettwaṭṭfen, akka, nezmer ad d-nini, Ɛli Ḥeddad, netta i yellan d imḍebber n tejmaɛt-nni n yimɛellmen n tmurt n Lezzayer, le FCE, llan daɣen akid une liste près de 400 personnes, yeɛni, interdit de sortie du territoire national, anda llan imḍebbren, anda llan imɛellmen, anda igad, yeɛni, fi yella ccek belli kecmen akka ttekkin di temsalt-agi n lefsad neɣ n takerḍa neɣ usexṣar n tedrimt izzayriyen. Axxam n ccṛeɛ yettkemmil di tikli-ines, iḍelli, akka d-nniḍ, yeffeɣ-d yiwen usalli, yeɛni, unṣib, imi d takebbanit isallen n tmurt n Lezzayer akk d l'ENTV i d-yefkan asalli-agi, d akken axxam n ccṛeɛ n Sidi Mḥemmed di Lezzayer Tamaneɣt yessawel, ikunvuki-d, yeɛni, aneɣlaf amenzu aqdim, neɣ aqerru n lḥukuma aqdim, Mass Ḥmed Uyeḥya, akked uneɣlaf n tedrimt, Mass Lukan, wigi, yeɛni, c'est dans le cadre d'une enquête par rapport à la gestion, yeɛni, par rapport à, akken qqaren, à la gestion n tedrimt n ddula, yakk d usexdem-ines, d usefti-ines, amek i tettruḥu, llan igad ara t-yettuttahmen d akkenni, mais c'est une enquête. Jusqu'à présent, c'est-à-dire, il n'y a pas une accusation, c'est pas une enquête, juste deg uxxam n ccṛeɛ n tmurt n Lezzayer, Sidi Mḥemmed di Lezzayer Tamaneɣt, di ssaɛa ar tayeḍ, yeɛni, igad iruḥen ar din ttraqaben akka di teswiɛt-agi bac ad walin aneɣlaf amenzu n lḥukuma, Mass Ḥmed Uyeḥya akked Lukan ad d-asen i wakken ad répondin une convocation. C'est une convocation, pas une accusation, c'est une convocation dans le cadre d'une enquête. Parce que l'enquête, umbeɛd après di l'enquête-nni, yezmer ad yili ttuhma-nni, yezmer yeɛni ad afen des preuves di l'enquête-nni belli sxeṣren, sfesden, ttekkin deg winat, ma d yella, yeɛni ur ufin ara kra les preuves neɣ di l'enquête-agi, parce que l'enquête, ça peut concerner pas mal de personnes, plusieurs personnes. Mbeɛd après, akken qqaren di ccṛeɛ, di lqanun n ccṛeɛ, il y a la présomption d'innocence, même di Marikan akka i d-afen tenɣiḍ yiwen, tiriḍ fell-as, mais tu es, akken qqaren, jusqu'à preuve du contraire, yeɛni innocent, la présomption d'innocence. Donc, axxam n ccṛeɛ ad ixdem l'enquête-agi, ad ikemmel, yeɛni, lbeḥt-ines, syin ahat ad d-fken ismawen, neɣ ad d-rren isteqsiyen deg uxxam n ccṛeɛ, ad walin, yeɛni, amek i tettwaṣerref tedrimt-agi, neɣ les crédits bancaires, aṭas n temsal, yeɛni, ara yesseftin, neɣ ara iqerdec uxxam n ccṛeɛ. Ma fehmeɣ deg imeslayen-ik, tagi, c'est une convocation i s-d-yefka le procureur d'Alger, donc, mazal, donc, ad iruḥ ad iqabel kan. Ayen yeɛnan tamsalt Muḥemmed Lukal a Ḥasen, diɣen akit, c'est un ancien ministre des Finances, diɣen akit, netta qqaren belli aṭas imsax ufettus-is, ma nezmer ad nessexdem awal-agi. Ur ẓriɣ ma akka tesɛiḍ les données, diɣen akit, ɣef temsalt Muḥemmed Lukal, u diɣen akit, yiwen useqsi s wazal-is, ass-agi Izzayriyen, nwala-ten zdat n uxxam n ccṛeɛ n Sidi Mḥemmed, ahat tikkelt tamezwarut anda walin belli un ancien premier ministre ad iqabel ɣer zdat n uxxam n ccṛeɛ. Akka d-tenniḍ, Muḥemmed Lukal, ma yeɛnan Mass Ḥmed Uyeḥya, ula d netta yella d imḍebber, d aneɣlaf n tedrimt. Donc, ayen akk yeɛnan aṣerf n tedrimt, ama d asuffeɣ-ines, ma yella d usuffeɣ n tedrimt sɣur kra n yimḍebbren neɣ kra n yimɛellmen ar berra n tmurt n Lezzayer, amek i d-yefka, yettwafk ttesriḥ i yimdanen-agi ad ssufɣen tadrimt berra i lqanun, amek, yeɛni, i yella werḍal n yedrimen i kra n yemɛelmen i yewwin s luluf imelyaren, amek wagi ad yawi wayeḍ xaṭi, d acu n dossier i d-iprésenté, d acu-t les garanties surtout, parce que yiwen mi ara d-yessuter un crédit n wazal d luluf imelyaren, acu la garantie ara yefk, yeɛni, i lbanka i wakken ad s-d-irumbursi, en cas azekka le projet-nni ur yeffiɣ ara, neɣ yefsed, neɣ yesɛa un échec, en même temps, akka d-nniḍ, Izzayriyen bɣan ad walin s wallen-nsen d akken Mass Ḥmed Uyeḥya i yellan d amḍebber amenzu, yeɛni, d aneɣlaf, aqerru n lḥukuma amenzu, yeɛni ad d-iruḥ ar uxxam n ccreɛ, ad d-ibedd zdat juge neɣ zdat le procureur, u ad d-yerr isteqsiyen ara s-d-ifek, d ayen ahat ur yezmir ara ad t-iqbel uzayri, neɣ ur t-id-yettimajin ara uzayri, kra n lechuṛ kan ɣer deffir, wagi d amaynut deg ubrid n tugdut, deg ubrid n tukksa n lqid i yimawen akk igurzen agdud azzayri. Annect-agi-nni, Izzayriyen am akken, yeɛni, bɣan ad walin s wallen-nsen d ayen akken ssutren, wwḍen ɣur-s, neɣ yetteddu, tettefrir-d tafat akken qqaren. Ḥasan, neẓra tesɛiḍ aṭas n lweqt, hata aseqsi aneggaru, neẓra Izzayriyen ffɣen di lǧemɛa tis 9, aṭas i d-yeffɣen tikkelt-agi, mazal ssuturen akken ad ruḥen iqerray i d-yeqqimen. D amek i tettwaliḍ sya d afella la mobilisation-agi n citoyens pacifiques, ya hal tara, wi k-id-yeqqimen akk ad ruḥen, neɣ ahat le système il va faire ce qu'on appelle le recyclage s daxel-is. D amek i tettwaliḍ ussan i d-iteddun, ya hal tara Ben Ṣaleḥ ad iruḥ, ya hal tara Bedwi ad iruḥ, d amek i tettwaliḍ tisaɛtin i d-iteddun? Nniɣ-ak-d, tisaɛtin i d-iteddun, neɣ ussan i d-iteddun, yuɛer, yeɛni, bnadem ad d-ixemmem un pari, neɣ ad d-yefk akka tamuɣli, parce que akken qqaren mazal d agu, xaṭer agdud deg ubrid yugi ad iserreḥ, yessutur, akken qqaren, slogan-ines, neɣ ilaq ad ruḥen merra, mi deg yiwet n tama nniḍen n udabu, rrwaḥ n merra ur yezmir ara ad d-yili tura kan dɣa di teswiɛt-agi, xaṭer l'État, tamurt, ddula n tmurt n Lezzayer, mačči d taḥanut, yeɛni, ad tekkseḍ wagi, ad d-tawiḍ wayeḍ, ad terẓeḍ, la caisse ad yezzenz, neɣ les rayons-nni ad yezzenz lbaṭaṭa, neɣ ad yefk lmaqaruna. Wagi, c'est une affaire d'État à l'État, xaṭer taswiɛt n wass-agi, il y a une crise économique i yeffren, yeɛni, imdanen ur ttwalan ara ahat, xaṭer nekkni s ineɣmasen, ma yella nettemlili-d akkagi, gad yesseftayen akkagi tadrimt, neɣ les opérateurs économiques, gad yellan sérieux, qeddcen, yeɛni, deg yiwen unaf n sérieux akken qqaren, ttwalin lḥala ur tessefraḥ ara, mais il y a un blocage au jour d'aujourd'hui. Donc, les événements-agi-nni, ma teẓriḍ, tamurt am akken teqqim ulac ixeddim, même les partenaires étrangers, akken qqaren, wait and see, llan igad ttxemmimen yezmer ad ruḥen, ad quittin carrément, ad ǧǧen les projets-nsen. Il y a ceux qui ont abandonné leur projet, ils sont venus pour investir et par la suite, ils ont vu que avec une telle situation, ça ne pourrait pas aboutir dans les prochains jours, donc ils pensent carrément à quitter le truc. Donc tout cela, c'est vraiment un fardeau qui pèse sur l'Algérie, aux conséquences un peu fâcheuses. Donc il faut trouver une solution rapidement parce que pour un petit peu débloquer l'État, parce qu'aujourd'hui on est dans une situation de blocage, réellement de blocage. Ḥasan Ayt Ɛmara, d aneɣmas n Lezzayer, ak-iniɣ tanemmirt tameqqrant ɣef ttfaṣil-agi i ɣ-d-tefkiḍ, telliḍ yid-neɣ srid di Lezzayer. Tekcem-d yid-neɣ Massa Lila Ḥaǧ Ɛrab, nettat d députée s ukabar le RCD. Massa Lila Ḥaǧ Ɛrab, ma tesleḍ-iyi-d, azul u ṣbaḥ lxir. Azul fell-awen. Ahat qbel ad nekcem di temsalt-agi n yeɛnan l'actualité n wass-agi, Ḥmed Uyeḥya, ass-agi le communiqué le RCD yerra-d ɣef tebrat i d-iceggeɛ uselway n tmurt Ɛebdelqader Ben Ṣaleḥ. Le communiqué le RCD yenna xaṭi la rencontre i yettuɛegglen ad d-yili ass n letnayen-agi. D amek i twalaḍ tabrat i wen-d-iceggeɛ ass-agi Ɛebdelqader Ben Ṣaleḥ? Ma jebdeɣ i kenwi, ad d-iniɣ amek i tettwalim. Nekkini aql-i s ukabar, nerra-d i l'appel n tselwayt Luda, i wakken mačči d amezwaru, mačči d ajdid fell-aneɣ. Seg wasmi uqbel ay akken ad tebdu tegrawla, d-nenna deg ukabar n RCD belli tamurt ad teddu s anda ur d-tettuɣal ara. Iban d acu i d-yar tura, masalan, nekki d wegdud, neffeɣ-d s iberdan d wegdud. Ɣer tura ur d-nehdir s yisem ukabar, ma tuɣal ur t-nṣeḥ. Xaṭer nenna-d ass-agi d tagrawla n wegdud, win yebɣan ad yehder s yisem ukabar-is, ad yerǧu lawan n lbuṭ, ad d-yessers iman-is. D acu kan, ur ttfeḍḥin ara. Nekkni nezmer ad t-id-nini, ur ttfeḍḥin ara. D ayen iga twaliḍ dans la forme, l'invitation envoyée par les services de Ben Salah, que nous ne reconnaissons pas, que nous avons dénoncé à temps, et que à sa place, nous appelons à une transition démocratique qui sera pilotée, akken i t-id-yenna, la feuille de route ukabar-nneɣ, c'est d'aller vers tidukla n tlata rebɛa yemdanen i izemren ad ssufɣen tamurt vers laman. Ayen yellan di dderya-yagi, neɣ les enfants du système, nedda d wegdud, nenna-d i ilaq ad ffɣen. Ulamma nekkni tiɣri-nneɣ teffeɣ-d di 2008, nɛawed-as asmi d-neffeɣ s iberdan en 2011. Ma tecfam, asmi qqaren Saɛid Samedi, ha? Saɛid Samedi d-yessawḍen ass-agi, ayen Saɛid Samedi yiwwas, tawḍ-d ass-agi 40 melyun ffɣen-d mkul lǧamuɛa. Awi-d ufan kan, nesḥassef s yiwet lḥaǧa, c'est que nḍegger 7 snin. Donc, tiɣri n tegduda ur tt-neqbil ara, ur tt-nqebbel ara. On ne les reconnaît pas, ni dans la forme, ni dans le fond. Parce que tout ce que nous avons à dire, c'est le départ du système akken ma yella. Mačči ay tbeddleḍ Musa Ḥaǧ, Ḥaǧ Musa, i taytin ad tbeddel tmurt. Ma Ben Ṣaleḥ akki s timmad-is, d yiwen i yettekkin di lsistem, d yiwen i yettekkin en 2008, ma tecfam asmi xedmen le congrès. Allô? Nkemmel a Mass. Asmi xedmen le congrès de deux chambres, ama d le Sénat, ama d le Parlement. Imir-nni Ziyar i yellan di le Parlement, Ben Ṣaleḥ yella di le Sénat, dduklen i wakka sɛeddin sɛeddiya f tmendawt n ddustur n tmurt-nneɣ. Asmi, quand ils ont ouvert les mandats du président de la République, nous étions malheureusement seuls dans le Congrès à dire non, à dire non, à dénoncer. Et 2 ans après, à sortir dans la rue, ass-agi aql-aɣ neffeɣ-d liḥala yecban liḥala i tettidir tmurt. Massa Layla Ḥaǧ Ɛrab, ahat amek zemreɣ kan awal, neẓra le RCD iɣunza la feuille de route i d-yefka tselwayt n tegduda, lundi-agi neɣ ass n letnayen-agi zdat-neɣ, waqila ad xedmen la rencontre-agi, ur neẓri ara d acu-tt. Ma d agella adabu yeṭṭef di ternant-agi neɣ deg ubrid-agi, d acu i d-yewwi lḥal ɣef les partis d'opposition ad xedmen aseggas-agi di lweqt ideg lǧemɛa tis tesɛa tkemmel, yeɛni tzad la mobilisation magnifique. D acu tura i d tifrat i ccedda-agi-nni, ma d agella adabu-agi d-yeqqimen, neɣ wigi d-yeqqimen ṭṭfen di ternant-nsen? C'est que adabu, di liḥala-agi di yella, acu anda d-yessaweḍ, ma nkemmel, ma neddukel, ma nexdem am lǧamuɛat iɛeddan, wala bud ad d-yeɣli s abrid, wala bud ad d-yuɣal am d abrid. Nekkini ur ugadeɣ ara, parce que yakk tiqnanasin ad ssawlen ikabaren, kan 10 n les agréments, ssmana-yagi iɛṭa ikabaren i wakken ad ilin des partenaires politiques. Ma twaliḍ le fait que Ben Ṣaleḥ yessawel i Ziyari, qui est son collègue, netta il était président du Conseil de la Nation, wayeḍ il était président du Parlement. Donc, lemḥibba, yessexdem lemḥibba, yessexdem ses relations, c'est les enfants yakk du système. Ula d ikabaren-agi qu'ils ont agréés, et c'est pour la circonstance. Mais d acu nekkini, d acu d-qqareɣ, i ilaq agdud ad yeddukel, ur ilaq ara nefcel, ur ilaq abrid n tegrawla iḍul, zemreɣ ad d-iniɣ lleɛb ameqqran si tura yebdu. Axaṭer nwala-ten. Nnan-ak d yiwet teṛbut, d yiwen uxxam, ad kksen yiwen, ad d-rren wayeḍ. Gar-asen. Il faut que le peuple s'unisse. Il faut pas que le peuple désespère. Il faut continuer la mobilisation. Ils ont joué la diffamation contre les acteurs et les partis politiques de l'opposition. Ils ont joué la carte de la division, l'emblème nord-africain. Wten la division, ssufɣen des fake news contre des acteurs de la société civile. Ccɛeb i ilaq ad ifaq, i ilaq ad iẓer belli agdud, belli adabu ur iqebbel ara ad iffeɣ kan akka s sshala. Teqqim-d ɣur-neɣ, ma neddukel, ma nemsefham, belli yakk lecɣal icudden s adabu, icudden leḥkem, icudden Lezzayer uzekka, nezmer ad d-naf tifrat, lameɛna ma ruḥen wagad-agi, ama d Ben Ṣaleḥ, ama d Budwi, ama d Lgayed, ama d agad i yessutunin Lgayed Ṣaleḥ-agi, i k-iqqaren ad iqqim, ad iqqim, ad d-icekkeɛ sin imeslayen i wakka yenwa s wanect-nni i yessusem agdud. Lgayed Ṣaleḥ fait partie, c'est la colonne vertébrale du système. Zik neqqar-d lɛiṣaba di tmura n medden yakk-nni, ma d-hedren s la mafia, neẓra anwi d le boss-ines, neẓra anwi d lpaɣa-ines. Akken t-id-yenna Muḥsin Belɛebbas deg wawal-is, ini-as ḥaca di tmurt-nneɣ ur neẓra. Mi tura cukkeɣ, icebba-yi-d Ṛebbi, neẓra anwi d ras lɛiṣaba. Ras lɛiṣaba, aqerru deg yimcumen-agi, d waki yeṭṭfen iɣallen n laman iserdiyen, le chef de l'état-major qui est en train de manipuler, de manigancer, de gagner du temps pour faire passer. Yenna-d yiwen, yenna-yak, on est en train de vivre un cinquième mandat sous Bouteflika. Eh ben, on est dans cet état de fait. D annect-agi i la nettidir tura. Massa Layla Ḥaǧ Arab, ad nɛeddi ar yiwet n temsalt, ayen yeɛnan aseggas-agi, la corruption. Ccṛeɛ n Lezzayer iruḥ am akken ass-agi, yerra-d gar ifassen-is la corruption, u ass-agi-nni, aneɣlaf aqdim amenzu Ḥmed Uyeḥya, yakk d uneɣlaf aqdim n tedrimt Lukkal, tturaǧun di lweqt ɣer wayeḍ, ma d ṣṣeḥ, ad ɛeddin, neɣ ad qablen zdat uxxam n ccṛeɛ n Sidi Mḥemmed, di Lezzayer tamaneɣt. D amek i tettwaliḍ tamsalt-agi n uqabel n Ḥmed Uyeḥya yakk l'ancien ministre des Finances? Wellah, i d-icber Rebbi yakk tikerkas. Iwacu? Ma netbeɛ, ma yella nebɣa nexdem lqanun yellan ay akin tura. Neẓra belli ayen yeɛnan les ministres, les ministres, y compris le président de la République, anda lqanun ihḍer-d belli ad yili un tribunal spécial ccṛeɛ président de la République. Teẓram belli la procédure pour enclencher une enquête pénale contre un ministre ou contre un premier ministre, ça ne relève pas du tribunal de Sidi Mḥemmed. Mačči d axxam n ccṛeɛ n Sidi Mḥemmed ay yesselfen ccɣel-agi. Llant snat leḥwayeǧ. Ya imma nezzuzer deg lecɣal, nekk icebba-yi-d Rebbi, Lgayed Ṣaleḥ, mačči deg lecɣal i yella tura. Il est dans le sillage, neɣ dans l'optique de règlement de compte. Ad twaliḍ chef des armées, ad yini ad nuɣal lxalifa, ad nuɣal chef flan X, Y, icebba-yi-d Rebbi, la dilapidation des richesses nationales, elle s'est accentuée avec l'avènement de Bouteflika, 20 ans de règne. Kini yettunefk uxxam aɣerfan, uxxam l'APN, anda i d-nniɣ, anda i s-nniɣ Uyeḥya, anda i ruḥen 1000 milliards. Une semaine après, iban-d belli kter 1300 milliards de dollars qu'ils ont dilapidés en 15 ans. Parce qu'ils n'ont ni construit un tissu industriel, ni choisi une option sectorielle, am l'agriculture, am l'environnement, am relancer l'économie, ad kksen le chômage, d wayen yeɛnan akk les tadamsa n tmurt, ni ad sxedmen di tuɣin lehna, tuɣen lehna, un secteur, ad snernin di tedrimt, icebba-yi-d Rebbi yakk tikli yakk tikerkas, ar tura ur d-iban ara ṣṣeḥ. Llan sin iberdan akken d-nniɣ. Ya imma instaurer commission d'enquête avec une institution constituée de juges, ay iruḥen ad hedren, ad sqerdcen, ad xedmen d wayen yeḍran si sna ar tura, icebba-yi-d Rebbi mačči ḥaca chef de gouvernement, icebba-yi-d Rebbi mačči ḥaca taḥkut, icebba-yi-d Rebbi ad nebdu aqerru n tmacint. Aqerru n tmacint, c'est la royauté familiale. Kuninat, les frères Bouteflika, ad tefleḍ umbeɛd, d wa tewweḍ wiyaḍ yakk, amek i fkan tigzirin, amek wa icetwa i wayen yeɛnan. Ma tebɣam, tella tikli tis snat, tikli ma nṭebbeq lqanun yellan tura akkaki, d lqanun code pénal, icebba-yi-d Rebbi mačči d Sidi Mḥemmed i izemren. C'est le président de la Cour, procureur général au niveau de la Cour suprême, qui va instruire un magistrat au niveau de la Cour suprême pour mener ce genre d'enquête. Ayaki i nezmer ad d-nini, ayaki la d-qqaren, ayaki la d-skiddiben, ayaki la d-rebḥen lweqt, d lekdeb, ur cukkeɣ ara ad iṣaweb. Xaṭer ma yella Uyeḥya iɛedda di l'enquête di Mḥemmed, fkan-as afud, fkan-as les moyens, fkan-as ttawilat amek ara yerr ccṛeɛ, amek ara, même ma iruḥ ccṛeɛ lxareǧ, i wakka ad d-yini, belli la procédure-agi, elle est viciée, c'est une procédure nulle et non avenue. Parce que un Premier ministre, akken i d-ihder le code procédure, akken i d-yenna code procédure pénale algérien, mačči le tribunal de première instance de Sidi Mḥemmed ixedmen ce genre d'enquête. Massa Layla Ḥaǧ Ɛrab, am iniɣ tanemmirt tameqqrant ɣef ttfaṣil-agi i ɣ-d-tefkiḍ, telliḍ yid-neɣ srid di tmurt n Lezzayer. Yelḥeq-d yid-neɣ deg ustudyu dagini Mass Ɛrab Ɛeẓẓin, c'est un ancien député, d aqeddac di tsertit. Mass Ɛrab Ɛeẓẓin, azul u tanemmirt. Azul fell-ak a Sliman, surfet-iyi ddqayeq-agi, yeɛni le retard. Azul d ameqqran i Massa Madame Ḥaǧ Ɛrab akked Mass Ayt Ɛmara si tmurt n Lezzayer. Azul i wid d tid i d-yettwalin Lmaɣaribiya akka tura. Tanemmirt, Mass Ɛrab Ɛeẓẓi. Ahat, qbel ma k-sseqsiɣ, iḍelli, Lezzayer tesmekta-d amulli wis 37, ma ur ɣliṭeɣ ara, n 80, tafsut n 80, yakk tafsut taberkant n 2001, 2001, di tazwara, awal-ik ɣef ttiɛad-agi. I tazwara, amdan ilaq, en tant que militant n tmaziɣt, militant n tugdut i tmurt-nneɣ, ilaq ad nerr un grand hommage i wid i d-yebdan tikli n 80. Ad nerr daɣen, ad nesteṛḥem ṛṛeḥma tameqqrant i wid i d-yebdan tikli-agi n tugdut di 63. U, bien sûr, ad nuɣal i wid i d-iḥerren tamurt. Meɛna, donc, un grand hommage i les militants de la démocratie n tmaziɣt i d-yebdan, yeɛni, tikli-agi n 80. Ad nesteṛḥem ṛṛeḥma i les jeunes, i wid i yemmuten di le printemps noir, yeɛni lmut n lbaṭel, lmut udabu amesbaṭli, ar ass-a ur d-iban ara d amek i mmuten, anwi i ten-yenɣan. Neẓra ttirin fell-asen la gendarmerie, amezwaru d ilemẓi, mazal ur yesɛedda ara lbak, nɣan-t daxel la brigade, yeɛni la gendarmerie di Bni Dwala, le jeune Germaḥ Massinissa. Donc, ass-agi, ad ten-yerḥem akk Rebbi. Ass-agi, xas akka newweḍ-d, aql-aɣ gar iberdan. Tamurt attan gar iberdan. Justement, a Mass Ɛrab Ɛeẓẓi, tfetḥeḍ, nessaram-asen akk leɛfu Rebbi, wid yemmuten imeɣrasen, neɣ les martyrs de la démocratie. Lezzayer aseggas-agi, a Mass Ɛrab Ɛeẓẓi, tekcem deg yiwen n virage, ma nezmer akkagi, n tugdut. Ya hal tara tura, mbeɛd lǧemɛa tis tesɛa, ad tkemmel la mobilisation-agi, i wakken wigi d-yeqqimen akka xersum, ad ruḥen, u ad ǧǧen amḍiq-nsen i wid i izemren ad d-fken afud nniḍen. D ayen i d-nniɣ, aql-aɣ gar iberdan. Ḥader, awal-agi tugdut, d ṣṣeḥ, ccɛeb, di tlemmast n ccɛeb, telḥa tugdut. Telḥa tugdut akken ilaq lḥal. Le peuple algérien aspire à une véritable démocratie, une démocratie majeure, à une véritable liberté, à un respect. Ilaq aseggas-agi ad iqeddec iman-is, yeɛni le droit à la citoyenneté. Donc, il y a des choses qui sont arrachées grâce justement à toutes ces manifestations, grâce à la révolution. Llan wid i s-iqqaren lḥarak, mais la révolution populaire. Cette révolution populaire tewweḍ tessewhem lɛam kamel. Kif bɣiɣ kan, wigi yemmuten di le printemps noir, lemmer d lebɣi ass-agi, ilaq ad naf kra imukan i sen-semman, qui rend hommage aux victimes du printemps noir. Ur yufiɣ ara amkan di Tizi Wezzu, neɣ di Bgayet, neɣ deg wabeɛḍ tɣiwanin, semman-as place des victimes du printemps noir, neɣ lemmer d lebɣi, lumayer-nneɣ ad xemmemen i wayagi, axaṭer ma tettmuqul di tmura n l'Europe, anda teddiḍ, il suffit d'un crash d'avion, semmin place de tel, place de tel, yeɛni. Mazal ur newwiḍ ara dinni, axaṭer tura ilaq justement bac akken, axaṭer la mémoire تلعب un rôle très important di tɣamsa, di la société, la mémoire. Xaṭer c'est grâce à l'histoire, qqaren-ak c'est l'histoire qui détermine le présent, qui éclaire l'avenir. Donc, c'est d'un peuple. Donc, c'est amezruy n umdan, yeɛni la société, ur ilaq ara ad t-nettu. Si lǧiha nniḍen, ayen akka yakk iḍerrun umayen-agi, timsal n Gaïd Salah, u Madame Hadja Arab a raison de souligner. Est-ce que c'est pas de la poudre aux yeux ? À un moment donné, timsal Moyen-Orient, un roi i yellan en difficulté, iwala ccɛeb, yeslaẓ ccɛeb-ines, iwala belli yettpusi ccɛeb-ines, yettḥerrik, acu ara yexdem ? Ad d-yesker lgirra avec le voisin pour détourner l'opinion publique. Wigi, Gaïd Salah, qu'est-ce qu'il est en train de faire ? Ben, il est en train de faire exactement la même chose. Il est en train de faire exactement la même chose. Détourner l'opinion publique vers un éventuel, ou une éventuelle condamnation de Yahya, un jugement de Yahya. Ça, c'est pas le problème. Smeḥ-d a Dda Ɛerbi, gezmeɣ awal, gmi i d-iberreḥ, la justice ad telli dossier, la justice telli. Donc, elle a commencé l'ouverture des dossiers, la corruption. Yeɛni, arǧan, lamara amzun am akken Gaïd Salah d chef, or que c'est militaire. Il n'appartient pas à un général de l'armée, justement, ad d-yini la justice ad tefteḥ les dossiers. Non, la justice doit se saisir, doit s'auto-saisir. D nihni i iwalan, les juges, ma yella nesɛa une justice indépendante, d'ailleurs, ma twalaḍ les déclarations des juges, les déclarations des avocats, justement, tout le monde qui revendique une justice indépendante. Qqaren, mebla la justice indépendante, ur nezmir ara nexdem ccɣel-nneɣ de justicier, ur nezmir ara nexdem ccɣel-nneɣ, yeɛni, de, ass-agi, wid i yeṭṭfen leḥkem, que ce soit Ben Salah, que ce soit Gaïd Salah, que ce soit wigi nniḍen nekkni, d acu i ttnadin? Ttnadin ad d-rebḥen lweqt. Ttnadin ad d-rebḥen lweqt, xaṭer le neuvième vendredi, ccɛeb, sima 20, 30 imelyun i d-yeffɣen ar berra. Parce que justement, c'est pacifique. Axaṭer fkan-d une leçon au monde entier que bɣan ara sen-slen amek. Donc aujourd'hui, Gaïd Salah est interpellé au même titre que tous les gens qui sont dans le pouvoir. Ccɛeb, mačči, ce n'est pas du tout, du tout le moment, ni d'Ouyahia, ni de Loukal, ni de n'importe qui d'autre. Laissez la justice faire son travail de justice. Eǧǧ le juge, eǧǧ les procureurs, ad xedmen lxedma. D'abord, est-ce que, avec des textes i deg llan akka tura, que ce soit le code pénal, que ce soit d'autres codes de procédure nniḍen, est-ce que sont, yeɛni, valables? Est-ce qu'on peut les adapter à une situation pareille? Xaṭer taswiɛt ad tbeddel, attan ad tbeddel. Ccɛeb, il demande l'indépendance de la justice. Donc ce n'est pas à Gaïd Salah de dire, neɣ de donner des ordres, de donner des ordres, belli ilaq tecreɛ, tecreɛ. Moi, la convocation de Ahmed Ouyahia par le tribunal de Sidi Mohamed, il rentre dans le cadre de la lutte, de la guerre des clans. Nekk, Layla Ḥaǧer, nekk, le tribunal Sidi Mohamed ur yesɛi lkalafa. Il n'est pas compétent. Il n'est pas compétent, oui, oui, il n'a pas compétence, justement. C'est un premier ministre. Donc, un ancien premier ministre. C'est un ancien premier ministre, normalement, c'est la haute cour de l'État. Donc, ass-agi tura, lɛibad am wigi, ils sont en train, aɣ-ṭeggiren am akkenni de la poudre aux yeux, aɣ-ṭeggiren aɣebbar s allen, belli ad sɛeddin leflan en justice. Le problème n'est pas là. Le problème, c'est le système. Le système a peur du peuple, il a peur de la démocratie. Et surtout, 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 yettwaggad, yuggad silmiya. Yuggad-itt mliḥ. Yuggad-itt mliḥ. Donc aujourd'hui, Gaïd Salah est en train de perdre du temps. Ma yebɣa ad yekcem di temsalt n umezruy n tmurt, umezruy n tugdut, umezruy n ccɛeb azzayri, il n'a pas intérêt ad ikemmel ad iperdi aṭas le temps, il en a déjà perdu beaucoup. U Gaïd Salah fait partie. Anwa i yennumen Gaïd Salah? D Abdelaziz Bouteflika. Il était en 2004, il a été nommé en 2004, yeddun iqid à la retraite, garde, yiwen iqid fehmen, mbeɛd yewwi-t-id Bouteflika. Yewwi-t-id Bouteflika. Donc c'est lui qui l'a nommé. Donc aujourd'hui, neẓra nekkni s'il a fait un deal entre la famille Bouteflika d netta, xaṭer ma ara condamnin, ma ara ad convoquin Ḥmed Uyeḥya, neɣ Taḥkut, neɣ wigi isehlen, winat isem-is, Ḥeddad, et pourquoi pas Saïd Bouteflika? Et pourquoi pas les journaux ad heddren? Acuɣer, pourquoi pas la famille Bouteflika? Acuɣer ils ne sont pas convoqués? Il y a une quête dire, ce n'est pas le moment. Laissez la justice faire son travail. La justice doit être indépendante. Il n'appartient ni au ministre de la Justice, ni à un président, surtout un président par intérim, ni à un général de l'armée de convoquer, neɣ de parler de justice. Il n'a pas, mačči d ccɣel-is. Wagi d ccɣel n les juges, d ccɣel en tant que démocrate, la justice doit être indépendante. Et le jour où la justice sera indépendante, il appartiendrait aux juges, et seulement aux juges et aux procureurs, de faire ce travail-là. Ce n'est pas à un responsable politique quelconque. C'est comme l'indépendance de la justice. Aseqsi wayeḍ, a Mass Arbazi, lǧemɛa tis tesɛa, nwala la mobilisation citoyenne, wass-agi-nni, zdat uxxam n ccṛeɛ, Sidi Mḥemmed, wwin lyaɛut, Dda Ɛrab, wwin lyaɛut akk lkacir, yeɛni, ma tecfiḍ, Ḥmed Uyeḥya, à un moment donné, yuqef-d Izzayriyen s lyaɛut, ass-agi nwala les images, yeɛni, lyaɛut, wwin-t din yimdanen, yeɛni, même ccɛeb, il est déterminé akken, win yukren, win yefsen, ilaq ad iḥaseb zdat n ccṛeɛ. Wagi d ayen ibanen. Yeɛni, c'est fondamental. Wagi d ayen ibanen. Mi ara nekcem la deuxième période, une fois que la deuxième étape de la révolution. Une fois que wigi, le peuple a, yeɛni, il a obtenu le départ de tout ce qui symbolise le régime, tout ce qui symbolise le régime. Une fois, bon, après, il appartient au peuple de désigner d anwa ara yesselḥun tamurt. C'est à partir de ce moment-là i ilaq la justice ad tebdu lxedma-ines, axaṭer elle sera indépendante. C'est à partir de ce moment-là, et uniquement à partir de ce moment-là, xaṭer en ce moment, tura, ḥaca win i yebɣan ad tt-yessexleḍ, ḥaca win i yebɣan ad tt-yerwi, ḥaca win i yebɣan ad yesluɣ tamda, ara yettceggiɛen akk timsal-agi. Ce n'est pas le moment. Wa d qqaren d aɛrab, c'est des règlements de compte personnel. C'est qqaren belli Gaïd Salah yesɛa des règlements de compte personnel avec un clan s daxel le pouvoir, i wakken ad yesɛeddi le point. C'est la guerre, il y a une guerre sans merci gar les clans di le pouvoir. Donc le pouvoir-agi mazal ur yeɣli ara. Mazal ur yeɣli ara, attention. Xas uma yeɣli yiwen uqerru, mazal wiyaḍ. Tant que mazal Gaïd Salah à la tête de l'armée, le pouvoir ur yeɣli ara. Ayɣer? Parce que Gaïd Salah, d'abord, neẓra d acu yexdem. D'abord, c'est un, moi je l'ai toujours appelé général politique. C'est un général, au lieu de s'occuper de l'armée, chaque mardi, neɣ chaque mercredi, ad iruḥ ad yennejmaɛ, comme si, yenna-t-id Meqqran Ayt Lɛerbi, comme s'il se réunissait avec son parti. Ad yexdem un discours politique. Ad yexdem un discours politique. Est-ce que d ayagi umi ilaq un général? Twalaḍ di tmura anida kulci yefra, anida kulci, yeɛni yella, yettwaqadar anda la constitution. La constitution tettuqadar, donc twalam les généraux d acu i xeddmen. Les généraux, ils sont là, ad walin amek ara ḥarben ɣef tmurt, amek ara d-formin des militaires, amek ara d-formin des cadres de l'armée, ara iḥarben ɣef tmurt ass azekka, mačči amek ara yekkes wa ɣer wa, kkes wa ɣer wa. Donc aujourd'hui, même la convocation, l'invitation de Ben Salah, les partis politiques, tout ça. D'accord. Ad d-ɛref d awal lɛali, ikcem-d yid-neɣ di Kanada, Mass Ḥsin Musi. Mass Ḥsin Musi, ma tesleḍ-iyi-d? Azul u ṣbaḥ lxir fell-ak. Ur ẓriɣ ara tura dinna ma d axir neɣ d mselxir. Ṣbaḥ lxir, tanemmirt-ik. Ṣbaḥ lxir, ɛla kulli ḥal. Attan ɣur-neɣ exactement 8:30. Dans 3 heures de temps, ad nruḥ, ncallah, ɣer tikli-nneɣ, nekni daɣen la manifestation-nneɣ, ad nsenned agdud-nneɣ yellan deg tmurt. Et puis, je vous dirais, Sliman, ṣbaḥ lxir i keččini, neɣ mselxir, mselxir i notre ami Aɛrab i walaɣ dinna. Et puis, mselxir akk wagi ɣ-d-ismuḥsisen si Lezzayer, si berra Lezzayer. Mass Ḥsin Musi, lǧemɛa tis tesɛa, Izzayriyen i tikkelt nniḍen ffɣen-d ɣef yiwen umeslay, ɣef yiwen wawal, d akken ilaq ad yili, ilaq ad yettwaqḍeɛ udabu-agi seg iẓuran, i wakken tamurt n Lezzayer ad tezger abrid ɣer ubeddel aserti aḥeqqani, as-d-yerr nnif-is, awal-is. Keččini, d amek i twalaḍ lǧemɛa tis tesɛa-agi, même si ar tura wid d-iqqimen d le régime-agi ṭṭfen, mazal ṭṭfen, ḍewren-d s weɛrur wamedya amecṭuḥ d la rencontre i yebɣa ad yexdem Ben Ṣaleḥ ass n letniyen-agi zdat-neɣ. Awal-ik. Bah, ɛla kulli ḥal, acu ad d-nini, Sliman, nefreḥ mliḥ, mliḥ s ugdud-nneɣ, ad t-yeḥrez Rebbi, ad s-yernu Rebbi lqewwa, ncallah. On est très contents, mérite la note complète. Aql-aɣ nwala si lǧemɛa ɣer tayeḍ, irennu ugdud deg uzniq, irennu ugdud des revendications, yessalay la barre encore plus haut. U mazal ad nessali la barre, xaṭer ayen ara nettwali ass-agi. En tout cas, la victoire est imminente, hein. La victoire finale, lḥurriya-nneɣ tameqqrant irkelli, attan zdat-neɣ, u ad teddu ɣur-neɣ, telḥeq-d, ncallah. Ur s-d-iqqim ara aṭas i udabu-agi. Ɣas ass-agi ay texbibiḍ, ay texbibiḍ, atan twalaḍ d acu ara iḍerrun, yeɛni bac ad ǧawbeɣ lukan ay teṭṭfeḍ 2 minutes kan, ad k-d-fkeɣ une rétrospective de ce que je vois nekkini deg la scène politique ass-agi. D'abord, ur ilaq ara ad nestehzi s la convocation-agi yessawlen akkagi i Uyeḥya d Wennas d Lukal. Acimi? Parce que ce ne sont pas seulement Uyeḥya d Lukal qui sont concernés, i yesleḥqen tamurt-nneɣ s ayen telḥeq ass-agi. C'est une convocation qu'on est en train de suivre par rapport à Sliman, hein. Kemmel awal, kečč nesla-ak-in, Mass Musi. Allah ibarek. Donc, ur ilaq ara ad nesteqneɛ s la convocation. Nekkni agdud-nneɣ yebɣa les faits, le suivi. Xaṭer ass-agi mačči d l'affaire kan Uyeḥya d Lukal i yellan, ad ilint ass-agi alamma 700 000 n tlufa ara netbeɛ. Walakin, est-ce qu'on peut faire confiance à la justice n wass-agi? Est-ce que nefk la confiance? Bien que Gaïd Salah ait demandé l'ouverture du dossier, mais nekkni s ugdud ad s-nini, am akken yeqqar le proverbe des Kabyles, wallah ur t-umineɣ d irden, ḥaca ma yuɣal d aɣrum. Wallah ur t-umineɣ d awren, ḥaca ma yuɣal d aɣrum. Donc, en plus, a Sliman, acu ara d-nini, ce n'est pas des prérogatives de Gaïd Salah ara yegzijin l'ouverture des dossiers. Justement, Mass Ḥsen Musi, semḥ-iyi, nɛam, ak ixir. Deg mi d-iberreḥ, yefka, iruḥ am akken yefka lamar i la justice, i wakken ad telli zzmamat n lefsad neɣ la corruption, ass-agi-nni, axxam n ccṛeɛ n Sidi Mḥemmed, il a convoqué l'ancien premier ministre Ḥmed Uyeḥya, yak l'ancien ministre des Finances, yeɛni d aɛsekriw, un militaire qui convoque la justice i wakken ad texdem lxedma-ines. Yeɛni, muqel liḥala i tewweḍ aseggas-agi tmurt n Lezzayer, amer d lebɣi, yeɛni tamsalt-agi ad tt-yexdem userti, ikwan d tamurt n izerfan n umdan akken neqqar. Effectivement, effectivement, d ayen i k-qqareɣ, ur ilaq ara d Gaïd Salah ara yexigin l'ouverture du dossier, ce n'est pas à l'armée de le faire, c'est à une justice indépendante i yettḍalab acḥal n ssna ayagi, wa mazal ad yettḍalab ugdud, d agdud i tt-id-iḍelben, wa ad tt-iḍalab, wa ad tt-iḍleb encore, tant que ulac la justice indépendante-agi, nekkni ur nettak ara tiqa i la justice yellan ass-agi, les affaires mačči yiwet i yellan neɣ snat, wa k-qqareɣ, il ne faudrait pas daɣen que ce soit des règlements de compte. Xaṭer mačči win yeqwan ass-agi ad yessiwel i win iḍeɛfen bac ad t-yerr ɣer lḥebs neɣ tihin neɣ tagi. Nekkni nebɣa ad neddem les affaires solidement, ad nili sérieux, ad tili akk wigad, tous ceux qui avaient, si vous voulez, régné de l'époque n Bouteflika, qui sont mouillés dans les affaires de corruption ou autres. Il faudrait donc du sérieux, du courage et une justice complètement indépendante à Slimane qui doit prendre en charge les dossiers comme l'exige le peuple et comme le peuple tient à sa justice indépendante. Bɣiɣ ma, maɛlic a xuya Slimane, ad d-nruḥ lḥaǧa, xaṭer ass-agi nekkni nexdem kra les slogans, ad ten-id-nini Montréal, inchallah, par rapport à l'évolution de la situation. Nekkni nebɣa ad d-nini à tous les cocos-agi, semḥet-iyi l'expression, qui ont fortement entretenu et soutenu le régime de Bouteflika et Bouteflika lui-même, deg lweqt-ines, que le peuple ne veut plus d'eux, qu'ils ne seront plus recyclés. C'est une vérité, c'est une réalité. Deg lweqt kan ara ttweddiren. Nous voudrions dire aussi, je parle au nom de nous, le nous, c'est le peuple, inchallah, nous voudrions dire à tous les loups, la politique du massacre à la bouteflikienne, yettnadin ad domestique, ad uɣalen domestique à tagdud, di lmuja n ugdud, ad sen-nqal, vous n'êtes plus domesticable et non recyclable daɣen. Et à l'adresse de Ould Abbas, si vous permettez, à l'adresse de Ould Abbas, ad s-nini belli, comme testeqsaḍ-iyi ɣef le congrès ara yeḍrun azekka, ad s-neqqar arrête, stop. Arrête de salir le sigle FLN. Le sigle FLN, ilaq ad iruḥ ɣer le musée. Le congrès-inek a si Ould Abbas, c'est un échec. C'est un congrès de la honte. Et ceux qui se présentent, ad s-neqqar congrès-agi ara txedmeḍ akkagi azekka, c'est un congrès de la honte. Wigad ara d-yasen ɣer le congrès-inek, ils sont morts politiquement. Et ils seraient, à Slimane, inscrits sur une liste noire par le peuple, bac ad kecmen ɣer les poubelles n l'histoire. Wa, aseggas-agi, Mass Ḥsen Musi, neɛma xir, le peuple, il a dépassé que les partis politiques. Iɛeddi le FLN, iɛeddi RND, iɛeddi l'opposition, yeṭṭef zzmam s yiman-is. Di 22 février, mi d tura, zeɛma ad d-iniɣ yesteɛref akk s ikufar n tsertit. Donc, ameslay ɣef le FLN, le FLN iqad iruḥ ɣer le musée acḥal snin-agi, mačči mi d ass-agi. Donc, le peuple i d-inejren abrid-agi, tagrawla-agi tabaḥant, ma nezmer ad d-nini akkagi, tefka-d, yeɛni, yiwet n temsirt neɣ une leçon, d akken agdud iberra deg ikufar n tsertit, axaṭer ur ten-yumin ara. Kemmel awal-ik, semḥ-iyi. Effectivement, effectivement, Slimane, je te rejoins totalement. C'est une révolution du sourire. Tagrawla tabaḥant, tagrawla tazedgant, tagrawla ara neṭṭef, taggara ɣ-ssufɣen si lehmum-nneɣ irkelli, si lehmum-agi ɣ-teǧǧa régime-agi n Bouteflika. Am akka s-qqareɣ, même Gaïd Salah, yeckenṭeḍ, yeṭṭef, yeɛni yeckenṭeḍ, yeṭṭef, ilteq, ilaq ass-agi ad s-neqqar, waqt-is 90%, 95%, nezmer ad nini 100%, tmeɛḍeḍ ass-agi, ters iḍarren-ik di la cour n Lmuradiya. Ad s-neqqar, place-toi, dis-toi où tu es, si Gaïd Salah. Est-ce que aql-ak di la cour n ugdud neɣ di la cour n Lmuradiya? Ur ilaq ara ad tleɛbeḍ yid-neɣ, parce que nekkni lweqt neḥwaǧ-it, ad nettweddir ass-agi d ayen meqqren deg tmurt-nneɣ, une manifestation coûte de l'argent, la perte de temps coûte de l'argent, nekkni idrimen ɛzizit ɣur-neɣ, tarwiḥt-nneɣ ɛzizet fell-aneɣ, idammen-nneɣ ɛzizit fell-aneɣ, nebɣa ad nazzel, nebɣa ad nebnu tamurt-nneɣ. U ma akka tenniḍ a Slimane, je termine balak avec cela, bɣiɣ ad d-iniɣ tout simplement que oui, Ass-agi, agdud yesɛa une avance tameqqrant ɣef siyasiyen, ɣef l'opposition, ɣef lɛiṣabya-agi. Neǧǧa-ten s waṭas, neḥtarem tamurt-nneɣ, u neḥtarem iman-nneɣ, u nebɣa ad nexdem tamurt-nneɣ en dehors de, maintenant la solution n'est plus dans la constitution. Neǧǧa-tt la constitution, u yagi ara ɣ-d-ssawalen akka ɣer les négociations, c'est net, nekkni ad neqqar niet, niet, non, non. Tanemmirt a Mass Ḥsen Musa. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa, tanemmirt-ik s tussda, telliḍ yid-neɣ srid si Kanada. Qbel ad d-uɣaleɣ ɣer Mass Ɛrab Ɛeẓẓi, yekcem-d yid-neɣ Meqqran si Paris. Meqqran? Allô? Allô? Meqqran? نعم. صباح الخير، تفضل معنا. راك على المباشر. بارك الله فيك. نشكركم على الإذاعة تاعكم. هذه الإذاعة تشبه الإذاعة في وقت الحرب بيننا وبين فرنسا، واسمها هنا جزائر في قلب الجزائر. إن شاء الله الإذاعة تاعكم بعد الثورة هذه تسطالي في المقام الشهيد فوق العاصمة الجزائرية. والثاني، حبيت نتكلم مع قايد صالح، نعطيه النصايح. نقول له: يا القايد، أنت هو وزير الدفاع الوطني الجزائري، كلش على يدك. دوك راك مخير، أو تبع الشعب تكون مشهور في العالم، تبع طريق مونديلا، وإلا حبيت تتبع طريق آخر، طريق تاع السيسي نتاع مصر. هذا ما نقول لك. إلى هذا الإنسان الطفل الشهيد، الله يرحمه برحمة الله، هذه يتكلموا على justice. يا ولي justice، هذا يكون أول المرحوم في الثورة مشهور، mais بعد الثورة لازم يفوت La Haye. يفوت La Haye complètement. هذا ما نقول لكم، والسلام عليكم ورحمة الله. شكرا. Donc di leɛḍil imdukal ṭṭfen les appels, ad uɣaleɣ ɣer Mass Ɛrab Ɛeẓẓi, tfetḥeḍ-d yiwet n lqiṭ s wazal-is, Ɛebdelqader Ben Ṣaleḥ, aselway n ddula neɣ aselway n tmurt, semmi-as akken i k-yehwa, iceggeɛ les invitations nnig n 100 les personnalités politiques, la majorité nnan-d xaṭi, niet. Mis à part sin ɛtiyat i iruḥen ar tselwit, tin nebder, aselway l'APN aqdim Ziyari, l'avocat Miloud Brahimi, yakk Ɛebdelqader Belɛaziz Belɛid, aselway n ukabar Ǧebhat Lmustaqbal. Mis à part, yeɛni, wiyaḍ akk ugin, tturaǧu ad yexdem lundi-agi. Yeɛni, mazal sɛan la légitimité? Nuni kecc, akka tibratin? Tazwara, sslam ameqqran a Ḥsen, un ami n Kanada. Ad kemmleɣ ɣef wawal i da d-yenna, xaṭer c'est très important i d-yenna. Yeɛni, ɣef wayen yeɛnan iruḥu gaɛ, et en même temps, le peuple, il est en train de préparer. Xaṭer tura, tagrawla d iḥricen. D iḥricen neɣ c'est des stades. Le premier stade, c'est le stade de la mobilisation. Ad nettwali 20 imelyunen, 30 imelyunen Izzayriyen ffɣen-d. Yeɛni tous les âges. Timɣarin n 90 sna, les jeunes n 10 snin, les jeunes n useggas, des enfants useggas. Ffɣen-d bac akken ad U mačči lǧemɛa kan, kul ass. Yal ass. Ass-agi ffɣen les avocats, ffɣen les étudiants, ffɣen-d ass-agi di lweqt i nettmeslay, ffɣen les étudiants i Tamanrasset. C'est les différentes corporations i d-yetteffɣen. Donc ass-agi le peuple est mobilisé. Ce stade-là, tura iban. Il appartient qu'à wigi yeṭṭfen leḥkem bac akken ad d-rren awal. Mačči d Gayed Ṣaleḥ ara d-yettceyyiɛen tibratin, axaṭer icebba-yi Rebbi ccɣel am wakken c'est un langage de sourds. Ccɛeb ad s-iqqar ruḥet, netta ad s-iqqar a wlidi, atan Uyeḥya ad t-ceggɛeɣ ɣer la justice. Non, non, mačči d ayagi i d-yeṭṭalab ccɛeb. Ccɛeb ad k-yeqqar ilaq tout le système. Tout le système, c'est-à-dire refaire l'Algérie, c'est-à-dire refonder le pays, c'est-à-dire ad tɛawed la constitution. Ad tɛawed, c'est-à-dire nous voulons une deuxième république. Vous, vous faites partie d'une république pourrie, que vous avez pourrie, d'une république bananière, d'une république de corruption, d'une république de ḥegra, d'une république de ḥerraga. Aujourd'hui, le peuple, on y parle, nous voulons une république nniḍen, celle de l'espoir, celle de la démocratie, celle des libertés, celle qui yeǧǧan Azzayri, un jeune Azzayri, di tmurt-is, ur ireggel ara. Netta, ad sen-d-yettjawab s tebratin, chaque mardi neɣ chaque mercredi, ad d-iceggeɛ. Il y en a marre de ça. Il y a une chose, nniɣ-d, le stade de la mobilisation, nɛedda deg-s. Il y a le stade de la réflexion. Aujourd'hui, Ma tesliḍ a Sliman, beaucoup de camarades, que ce soit en Algérie, atan les partis politiques, tels que le RCD, Madame Hadj Arab, avec sa feuille de route, nnan-d wiyaḍ daɣenni, d'autres partis politiques se réunissent, d'autres, يعني, en dehors des partis politiques, des cadres politiques, mais de très, très grandes réunions, que ce soit au niveau des universités, que ce soit au niveau des associations, des syndicats, même dagi, il y a eu des réunions aussi, i wakken ad xedmen des propositions. Quelle Algérie i nebɣa i warraw-nneɣ? Tanemmirt, d awal ameqqran. Ad d-uɣaleɣ ɣur-k, yekcem-d yid-neɣ Saɛid si Tizi Uzzu, u yeqqar ad nɛeṭṭi fell-asen diɣen akit. Saɛid, azul, ṣbaḥ lxir. يقولوا الإخوة عندنا فتاح من فرنسا. فتاح، azul, ṣbaḥ lxir. ألو، ألو، السلام عليكم. وعليكم السلام، تفضل خويا. Ula xuya, nebɣa kan ad nẓer la justice-agi, anwa ara sen-icerɛen, anta la justice-agi icerɛen i Muḥend U Yeḥya? Anwa i tt-id-yerran la justice-agi bac ad tcerɛen i Muḥend U Yeḥya? C'est incroyable, nguma nefhem, nguma nefhem aniwer tetteddu tmurt-nni. Tura ma d argaz Lgayed Ṣaleḥ-agi, ahen yerra ar tebwaṭ, asma tbedd tmurt ɣef iḍarren-is, ahen icareɛ. Allô, oui. Tanemmirt a Fataḥ, يعطيك الصحة. نروحوا للجزائر العاصمة، معنا فتح. نور الدين، يقول الأخ نور الدين. السلام عليكم، سي سليمان. وعليكم السلام، تفضل خويا. سليمان عميرات، تحية سليمان عميرات. تفكروا هاد الرجالة هادو، زيدوا ساعات نسمعوا عميروش، جيبوا لنا شي واحد اسمه عميروش. ها؟ عميروش، الله يذكره بخير، الله يرحمهم ويوسع عليهم. إن شاء الله. شوف، كاين مولود قاسم دايت بالقاسم. نعم، إيه. L'ancien ministre. يقول لك شوف، عنده نظرية، يقول لك قابلية الاستحمار. كاين مالك بن نبي يقول لك قابلية الاستعمار. أما مولود قاسم نايت بالقاسم يقول لك قابلية الاستحمار. هذا النظام هذا راهو يستحمر بالشعب الجزائري. شوف، dernièrement اليوم، normalement اليوم اللي راح يقدموا أويحيى. Oui. أويحيى. راح يقدموه زعما ال procureur ولا ما. شوف، حنا دوكا هذيك رانا نسمعوا الناس يقول لك استقلالية القضاء. شوف، باش واحد دوكا هذيك لازم يكون في le moment اللي هو عايش فيه، ما يعيش في الأحلام. شعب الحلم، حنا ماشي شعب الحلم. عندنا، شوف، الجزائري ماشي، ما كانش قوم في الدنيا كيما الشعب الجزائري، كيما le penseur algérien، كيما المفكر الجزائري. شوف، دير remarque قدامك برك، هذه هاي تونس وهاي مصر. هادو deux pays قدامنا، عندنا نشاركوا معاهم في العربية، نشاركوا فيها معاهم في الإسلام. عندهم deux révolutions، زوج ثورات. واش صرا في مصر؟ مصر صرا سقف المطالب أكثر منا. des présidents وقف في القضاء، وزراء، هكذا. بصح بعد عاودوا خرجوا. فهمت؟ هذا، احنا نقول لك كاين حاجة من سمعنا قانونيين جزائريين يقول لك استقلالية القضاء. هذا ما تمسخوش بينا. هذا دعاء. ماشي هذا ما impossible يصرا. لازم الفعل، لازم تغير des mécanismes. هذا نقولوا زعما تيك خضرة هضرت في المغاربية الأولى. هضرت معاك كاع على القضاء وعلى الثورة وعلى كذا. واحد شكرا نور الدين. بارك الله فيك. شكرا. نروحوا لعنابة، معنا رشيد. رشيد. ألو. رشيد. رشيد، تفضل خويا. خويا. السلام عليكم، تفضل. السلام ورحمة الله. واش راهم الناس عنابة؟ تفضل. والله لاباس، الحمد لله يا خويا. السلام عليكم. وعليكم السلام، تفضل، راك على المباشر. راني نسمع فيها. خويا، أنا رشيد من عنابة. تفضل، تفضل. السلام ورحمة الله. نحب نطرح واحد القضية برك نسمع فيها برك. كان درك بيطام نسمع فيه يقول لك لازم نديروا محكمة spéciale تاع المسؤولين هذم. المسؤولين هذوما الكبار لازم يديروا محكمة spéciale تاعهم. لازم المحكمة تاعهم وحدها في الجزائر هذه. ما تسمعش من التلفزيون خويا، راك تسمع من التلفزيون. ألو؟ الزوالي يدخلوه للحبس 10، طرف تاع زطلة يدخلوه ب10 سنين، وواحد يما في البلاد يضربوا عليه النحة. شكرا خويا، ما نسمعوش مليح. نروحوا للجزائر العاصمة، معنا عبد المجيد. ألو؟ ألو، oui. تفضل خويا. السلام عليكم. السلام عليكم. تفضل، وعليكم السلام. واش راكم، لاباس؟ لاباس، الله يهنيك، تفضل. الحمد لله يا أخي المغاربية. ألو، oui. تفضل، تفضل خويا، تفضل. خويا، واش راك، لاباس؟ تفضل، سمعنا من التليفون خويا. Oui، هاني، ألو. خويا، واش أنا بغيت نتمنى العصابة هذه إن شاء الله يديروا لهم حبس وحدهم، كل ولاية فيها حبس، نتمنى على ربي، هما داروهم ليه، داروهم للشعب، ونتمنى إن شاء الله يسكنوا فيهم هما. أنعم؟ ألو، oui. تفضل خويا، تفضل. إن شاء الله، إن شاء الله. ألو، oui. نروحوا للعاصمة، نروحوا للعاصمة، معنا فتحي. نروحوا للعاصمة، معنا فتحي. السلام عليكم، تفضل خويا. وعليكم السلام. خويا، إن شاء الله، شوف، إن شاء الله هادوما السراقين كاع، هادوما اللي في المسؤولين هادوما اللي سرقونا وكلاو البلاد. هكذا. هكذا خونا. نعم. إيه، هادو السراقين اللي كلاو البلاد يا خو، إن شاء الله نحاسبوهم بالواحد. هكذا. نحاسبوهم بالواحد إن شاء الله، بربي إن شاء الله نحاسبوهم بالواحد. خاطر علاه؟ هادو ما رحموش الشعب هادوما. هادوما علاه؟ هكذا، هادو ما رحموش الشعب، هادو يسرقوا في مال الشعب ويضحكوا ويزيدوا يعايروا في الشعب. هكذا. المهم يعطيكم الصحة خاوتي على l'émission هادية، ويعطيكم الصحة وبارك الله فيكم. هكذا خويا. شكرا، يعطيك الصحة. مسا عرف عزي. Ma d-nsel i lɣaci, yeɛni, la conscience. Kra n win yukun ilaq ad yettuɛaqeb, ad yekcem lḥebs, ad yefk des comptes, yeɛni, le peuple algérien yewweḍ à un degré de maturité magnifique, yeɛni, yexdem tagrawla tabaḥant, tagrawla zeddigen, wass-agi ay yeṭṭalab akken mara les anciens du régime ad ttwaḥasben, yeɛni, ay iṭebbeq fell-asen la justice. Ya hal tara, d tagnit tura i ccreɛ, Mass Aɛrab Ɛasi, akken ad ibeggen iman-is belli d imunen, indépendant, i wakken ad yexdem lxedma-ines. Neɣ mazal ad ndawar dima di ṭṭabla. Ccɛeb yebɣa, u yenna-d d acu i yebɣa. Ccɛeb yefka-d d'abord, yefka-d une leçon. Une leçon, yeɛni, i lɛama kamel, ddunit kamel, que ça soit di les manifestations, ila ɛmer ẓriɣ une manifestation, anida à la fin de la manifestation, les jeunes ttramasin les poubelles, ttramasin tiqraɛtin n plastique, ttramasin, mais c'est incroyable. Ad ifad yiwen, des manifestations de bon matin sur les rues d'Alger, neɣ sur les rues des grandes villes, ad tafeḍ tiqraɛtin n waman, drint-d akkagi zdat tḥuna, rfed ad tesweḍ. U jamais walaɣ yeddem yiwen xemsa neɣ 10, yeddem yiwet kan ad tt-yawi ad isew, c'est tout. Ayen yeḥwaǧ kan. Donc, ccɛeb-agi yefka-d une leçon i lɛama kamel. Les gouvernements, le monde entier, wehmen, nniɣ-t-id dagi, ce peuple-là, ilaq ad s-fken un prix Nobel de la paix, un prix Nobel de la civilisation, un prix Nobel du civisme i ccɛeb am-agi. Mais bdiɣ-d awal a Sliman mi d-nniɣ lweqt la mobilisation aql-aɣ deg-s, lweqt la réflexion, yeɛni aṭas n yimdukal, aṭas n yimdanen, les avocats, les juges, ttnejmaɛen partout. Moi, j'ai des échos, que ce soit à Tizi Ouzou, des syndicats d'avocats, des syndicats, des associations. Semḥ-iyi, les maires Tizi Ouzou, Bgayet, Tubiret, xedmen, yeɛni, c'est magnifique. 67 les maires di Tizi Ouzou boycottent les élections, di Bgayet, di Alger tura, Buzerriɛa, Rwiba, ومازال، مازال، il y aura d'autres maires. Il y aura, mazal ad d-rnu, ça va faire, ma akken boule de neige. Ça, tu vois, ça va faire, yeɛni, les élections, ur ttilint ara? Ur ttilint ara, ayɣer ur ttilint ara? Parce que, oui, ccɛeb yugi-tent. Ccɛeb ma ad yermimez ccɛeb, d netta i yettdécidin. Donc aujourd'hui, aql-aɣ le stade de la réflexion, après la mobilisation, llan aṭas n yimdukal, nniɣ-ak-id, ttnejmaɛen partout. Ad d-ilḥeq lweqt anida ccɛeb, han, il y a des propositions. Gouvernement de transition. Anda ad tejmeɛ gouvernement d'union nationale, gouvernement de transition, gouvernement anida llan, s kra n win i yettekkan di leḥkem zik ulac-it, ur yebɣan ara ccɛeb, lɛibad am wigi. Donc, xuṣṣent les compétences en Algérie, xuṣṣen yergazen d tlawin di tmurt n Lezzayer ara yesleḥḥun tamurt xir n wigi. Donc aujourd'hui, ccɛeb as-yeqqar ilaq ad truḥem un gouvernement de transition, un gouvernement d'union nationale, un gouvernement anida ttekkin tous les partis politiques, ḥaca wid i yekkan di leḥkem. Donc, wagi yefka-d des solutions ccɛeb. Ad k-yeqqar vers une deuxième république, c'est-à-dire une autre constitution, passer par une constituante, passer, anida d ccɛeb ara yebɣun ad d-yefk lsas, lqanun, lsas n la constitution du pays, ilaq ad d-tas si ccɛeb. Ad d-uɣaleɣ ɣur-k, tagi la xeddmen tixazabin. Semḥ-iyi kan, ad kemmleɣ un point. Ah, ruḥ, ruḥ, vas-y, vas-y. Nruḥ ar Tizi Wezzu, Ɛmar si Tizi Wezzu. Ɛmar. Azul a Sliman. Azul fell-ak. Ɣur-k asawaḍ. Azul i Waɛrab, azul i kul itabaɛen Lmeɣribi. Nekk acu ad d-iniɣ, yesɛa-agi ur sɛiɣ d acu d-ibanen. D acu d-ibanen, aql-aɣ deg ubrid yessufuɣen. Ma ur ruḥen ara ass-a, ad ruḥen azekka, bi idnillah. Nekkini, ṭṭfen yiwen n mmi 99, wigani iṛeggmen Butefliqa. Ṭṭfen-t iṣeḥḥa, iffeɣ-d si lḥebs, yehlek, akken i yeqqim yehlek, armi d asmi yemmut, ad t-yerḥem Ṛebbi. Tura acu bɣiɣ ad d-rnuɣ, ulac uɣilif ad d-rnuɣ yiwen usefru ɣef ttɛinat. Yenna-ak ayen i tettmeslay ɣef 92, d ṣṣeḥ yeḍra, mačči d tamacahut. Azabu yessexdem lxedma n ccayaṭin ɣef ukersi agdud-im d uluf n Izzayriyen i yemmuten. Llan wigad ay nfan, wiyaḍ wwin-ten ar rgan, teḥzen temɣart ɣef mmi-s ur d-nban, ur teẓri anda yella. 27 sna tura ɛeddan, 20000 ur d-nban, lukan d lebḥer i ten-iččan yiwwas, yiwwas ad ten-id-yessusem. Xedmen leǧrimat akken ma llan, umbeɛd Butefliqa ay d-yusan, yusa-d ihudd-aɣ tamurt. Mačči d yiwet temsalt ad tt-id-nini, sbiṭar yerra-t d ikuriyen, ad qqlen d iɣeẓran. Ṣṣummaǧ i yennernan ula d afrux iruḥ ibeddel tamurt. Salam ɛlikum. Ṣaḥ. Tanemmirt, yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Nruḥ ɣer lɛaṣima, meɛna Tufiq. Tufiq من العاصمة. السلام عليكم. Bonjour. وعليكم السلام. Bonjour à vous et à votre invité. تفضل خويا. Je voudrais intervenir concernant le système هذا. On se demande c'est quoi le système. Le système est un réseau كيما l'internet. Donc il ne s'agit pas de personnes ou de centaines, c'est des milliers et des centaines de milliers. C'est ça ce qu'il faut, كي يقول لك يتنحاو كاع. C'est tout ce système. Et ça va prendre du temps. En ce qui concerne la justice, la justice depuis 62, la justice depuis 62, elle n'a jamais été indépendante et elle ne sera jamais indépendante puisqu'elle fait partie de ce système. وين كانوا هاد les avocats اللي راهم يخرجوا دوك، و les procureurs اللي راهم يخرجوا دوك، و les juges اللي راهم يخرجوا دوكا depuis 20 ans برك، غير روحوا غير 20 ans، وين كانوا؟ دوك راهم يخرجوا يدخلوا مع الحراك والاخر. Donc c'est un problème. انا حبيت ندير لكم ملاحظه برك. Quand vous faites des débats, ماذا بكم برك que les gens ne sortent pas du débat. Par exemple, hier, أنا j'ai intervenu concernant l'Algérie, quelle perspective, quel آخر. أنا نشوف les intervenants خارجين hors sujet. Et je vous remercie. يعطيك الصحة توفيق. نروح على بقايت، يدنا الياس سي بقايت. الياس، أزول. السلام عليكم. وعليكم السلام. Amek i tettilim, labas? Ça va, كان ربي. الحمد لله. إن شاء الله ass-a ad nɛelleq Uyeḥya. Allô? Ruḥ a gma, ruḥ. La, إن شاء الله ass-a ad neḥkem fell-as, ad t-nɛelleq akken iɛelleq Neẓdam, ɣas akken Neẓdam d argaz lɛali. Acu ara k-d-iniɣ, normalement, Ben Ṣaleḥ ur irni ara dqiqa, ur ẓriɣ ara le pouvoir aya. Ma d turart i yetturar yis-neɣ, sebḥan Allah, argaz d amakur, wwin-t-id ad iḥkem tamurt. Donc, même netta d amakur, Saɛid Butefliqa d amakur, widak i yellan did-sen akk d imukar. Ṣaḥ neɣ xaṭi? Donc, ilaq Gaïd Salah ad interveni, ad ten-iqleɛ merra, ǧidriyen. Allô? Ruḥ a gma, ruḥ, selleɣ-ak-in. Akka, a gma. 1000 milliards de dollars, tilaq chaque Algérien ad yesɛu 40 millions d aglas, 40 milliards d aglas. Allô? Tanemmirt, a Lyas. نروح للعاصمة، معنا يوسف من العاصمة. يوسف؟ نعم. ألو؟ Yusef n Zeralda. Tfeḍḍel xuya. السلام عليكم. وعليكم السلام. Azul fell-awen. Azul fell-ak. Ad yerḥem Rebbi ccuhada. Ad yerḥem Rebbi ccuhada, le peloton noir. Tesliḍ-iyi-d? Anɛam, ih. Bɣiɣ ad k-sseqsiɣ ɛla ḥsab ad yessawel akken i ssid-nni, yenna-ak yessexas la justice, ad sɛeddin la justice spéciale. Asmi sɛeddan Ɛebbas Lmadani d Ɛli Belḥaǧ, sɛeddan-ten deg la cour militaire. Nuni des civils. U taniyin daɣen, bɣiɣ ad sleɣ i la'imma ur d-gren akk iman-nsen deg lḥaraka-yi. La'imma ur d-gren ara akk iman-nsen. Tesliḍ-iyi-d? Anɛam, ih. Ur d-gren ara akk iman-nsen, ad sekren iman-nsen, xaṭer nnumen ttawin ickar ɣer ddula. Wa ad yerḥem Rebbi ccuhada. Wa ncallah ad naweḍ ɣer lmerɣub-nneɣ. Ncallah, yeɛṭik ṣṣeḥḥa a Yusef, nruḥu ɣer Tizi Wezzu, yid-neɣ Cixi, si Tizi Wezzu, azul fell-ak. Azul fell-ak, nekkini? Azul fell-ak, ruḥ, akken nsella. Azul a gma, azul a gma, azul. Ad tsellem? Anɛam, ih. Inɛam ak lxir. Ṣaḥit. Alors, bla ma ɣer tilifun, ad smeḥsiseɣ kan ɣer tilivizyu. Non, ssneɣ si tilivizyu, si di tilifun. Ulac uɣilif, aql-ak-in heddreɣ di tilifun. Bon, bɣiɣ kan ad, bon, nekkini ad ruḥeɣ qbala kan lqayed-agi-nni, neɣ isem-is lqayed-agi-nni, lḥemdullah, tura aql-aɣ en 2019, lqeyyad kfan. Donc, c'est une république. Et c'est un honneur pour l'Algérie et les Algériens. Bɣiɣ kan ad d-iniɣ i lqayed Ṣaleḥ-agi-nni, dɣa ad t-id-iniɣ s teqbaylit, umbeɛd ad d-ɛiwdeɣ s taɛrabt, ma ulac uɣilif. Ad s-iniɣ anda telliḍ asmi akkenni i k-id-yewwi Butefliqa ar leḥkem. Ass-agi mi tebɣiḍ ad tekkseḍ lɛiṣaba-yagi-nni, ayɣer ur tt-tekkiseḍ ara imir-nni, ad terjuḍ alamma yekker-d lɣaci s abrid, ad ken-id-yader di tecmatin, bac ad temmezdeḍ, ad s-tiniḍ ad sɛeddiɣ Ḥeddad neɣ ad sɛeddiɣ wayeḍ ar la justice. Or que c'est de la poudre aux yeux. Ara ttkellixen ɣef ccɛeb, ara ttkellixen fell-aneɣ, ɣilen-aɣ d arrac ur nessin ara. Nekni ad sen-neqqar belli lfilm-nwen yekfa, ma ihda-ken Rebbi, fehmet iman-nwen, fehmet iman-nwen, nneḥcamet, ilaq ad izwiɣen wudmawen-nwen cwiya, ad teǧǧem amḍiq i wid iwulmen ad ṭṭfen tamurt, i warraw n Lezzayer, neɛya deg-wen. Ruḥet, nugi-ken. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa, a Cixi, mačči aṭas n lweqt i ɣ-mazal, ad kfuɣ tadwilt-iw akked Mass Aɛrab Ɛeẓẓi. Alors, neẓra belli ccɛeb yenna-d awal-is, si tama, mazal adabu yeṭṭef, mazal les Gaïd, les Ben Ṣaleḥ, les Bedwi, d amek i tettwaliḍ akk tteswira-agi-nni, ma d agla, ilaq ad ruḥen tura, i wakken ad ǧǧen amḍiq, akken d-tenniḍ, une solution pacifique, une assemblée constituante, pourquoi pas, un gouvernement d'union nationale, aṭas les propositions i yellan, di lweqt-agi i nettmeslay a Dda Aɛrab, d acu d tifrat-is tura, i wakken tamurt n Lezzayer teffeɣ si ccedda-agi? Xaṭer aṭas i d-iqqaren belli adabu-agi yebɣa ad yerbeḥ lweqt, ad d-yaweḍ Remḍan. U imdanen qqaren belli ama d Remḍan, ama d Yeɛwaca, akken ad neffeɣ, ad neffeɣ. Ɣur-k asawaḍ. Bi Rebbi, au contraire, di Remḍan, mi ččan medden imensi, tteffɣen ad lḥun, xaṭer, ama d ṣṣbeḥ. Ur tḥebbseḍ ara, ama d ṣṣbeḥ en plus. Donc, ayagi, au contraire, ça va être encore plus dangereux et ça va être, yeɛni, yeɛni, des vies ara yilin en danger, akkenni. Xaṭer le pouvoir, d ayagi i yettnadi bac ad itiri, bac ad iwet. Lukan Gaïd Salah d wid i yellan yid-s bɣan tifrat ilaqen i tmurt, ilaq, la première des choses ara yexdem ad d-yessiwel à un groupe de sages ara yesselḥun tamurt. Ça existe. Di lweqt-nni n Boudiaf, Allah yerḥmu, ufan-d le HCE. Xemmemen ciṭuḥ, ufan-d akka. Aujourd'hui, zemren ad d-afen une même structure d'une présidence collégiale i wakken ad selḥun tamurt, ad mačči HCE, ur semmin ara akken, la composition, on n'est pas obligé ad nsemmi akken. 2019, mxalaf les années 90. Ah non, non, ce sera pas la même composition, ça sera pas la, d'abord, c'est pas la même conjoncture, mais ass-agi yekker-d ccɛeb. Yekker-d ccɛeb, yerna pacifiquement. Donc aujourd'hui, lukan bɣan, lukan Gaïd Salah, mačči di lweqt i yebɣa ad yerbeḥ, lukan Gaïd Salah yebɣa une solution i Lezzayer, mačči i le clan. Xaṭer il est en train d'équilibrer gar les clans, il est en train de jouer, il est en train de résister à la révolution populaire. Or, la révolution n ccɛeb tefka-yas-d lemtel. Aznemt, ma yebɣa tifrat, ad yekkes akk wigi, ad ruḥen akk wigi am netta, am Ben Ṣalaḥ, am Igilan, am Bedwi. Bedwi i yettekkan di trafic ameqqran des élections, i yettekkan di yexxanen-as timeqqranin, yerna-t-id premier ministre. Am Fennic diɣen, le Conseil constitutionnel. Ils sont en train de pousser le peuple. Ayen i k-d-nniɣ a Sliman, la quatrième, le quatrième stade, la décision. Axaṭer ma yella yewweḍ ccɛeb ad yeṭṭef sa décision, ad d-yexleq un GPRA bis, xaṭer zemren, yezmer. C'est ce qu'on appellerait après, ça sera, d ayen yeɛni ad ffɣen akk i ccɛeb-agi, ad ffɣen akk, yeɛni i le pouvoir-agi. Ur ken-nessin ara, ur ken-nettalas ara. Est-ce que d ayen i yebɣa bac akken ad décréter l'état d'urgence? Nuni bɣan, semḥ-iyi, bɣan la voie constitutionnelle. Meḥsub Gaïd Salah yeqqar-as la solution de la crise, c'est par la voie constitutionnelle, tamendawt. Le problème est un problème profondément politique. Est un problème sérieux, mačči d aqeṣṣer. La voie constitutionnelle, depuis quand Gaïd Salah yesteɛref s la constitution? Depuis quand le pouvoir algérien yesteɛref s la constitution? Bac akken ass-agi ad ɣ-tt-id-awin, ad ɣ-tt-id-sneɛten comme étant c'est la seule solution. Non. La constitution, elle est caduque, elle est dépassée. La constitution n tmurt, ila ɛmer sxedmen-itt, elle est dépassée. Ces histoires de convocation de Ḥmed Uyeḥya d wayeḍ, c'est de la poudre aux yeux. Il faut faire attention. Il faut faire attention. Ce n'est pas à eux de convoquer ni Ḥmed Uyeḥya ni personne d'autre. C'est à la justice indépendante, c'est au juge, c'est au procureur, mais pas tout de suite. Donc aujourd'hui, ad ttpusin ccɛeb bac akken ad iruḥ, ad yeṭṭef sa propre décision, et la propre décision, ça sera un gouvernement parallèle, ça sera une présidence collégiale parallèle, et ça sera très, très dangereux pour l'Algérie. Est-ce que Gaïd Salah dagi i yettnadi, ccek ur t-yessewṣal ara ɣer wayagi? Tis snat, ssarameɣ, xaṭer ssarameɣ ad t-ikemmel, xaṭer ur sɛiɣ d acu i d-newwi akka tura. C'est juste ad tt-résister. Gaïd Salah est en train d'équilibrer les clans du système, est en train de gagner du temps. Il ne veut pas de solution pour l'Algérie. Il est en train de chercher des solutions pour les clans, pour la mafia du pouvoir. Il n'a pas intérêt à continuer dans cette, deg ubrid-agi. Ilaq ass-agi ad yuɣal ar ubrid n ccɛeb. Abrid n ccɛeb, am akken mačči s wawal kan. Mačči ad ɣ-d-yini awal di tebrat, mbeɛd ad ɣ-ixdem lḥaǧa nniḍen. Abrid n ccɛeb, c'est que ad kksen akk wigi qui symbolisent le pouvoir, qui symbolisent la mafia, qui symbolisent leḥkem, ilaq ad yexdem un gouvernement d'union nationale, ilaq ad yexdem un groupe de sages ay yesselḥun tamurt, wigi zemren ad xedmen. Tanemmirt-ik, a Mass Ɛerb Ɛeẓẓi, meslay yid-k d tamemt, yesɛa lmeɛna aṭas, aṭas. Wagi d Mass Ɛerb Ɛeẓẓi, ancien député, d aqeddac i tsertit. Même dagi tqeddceḍ tura, ad truḥeḍ ɣer umraḥ n tegduda, la République, i wakken daɣen ad tettnaḍḥeḍ ɣef tmurt-ik. Direct, mubacaratan à la place de la République. Teḥwaǧ tmurt n Lezzayer, teḥwaǧ irgazen am wigi, i wakken ad tezger abrid ɣer lber n laman, i wakken tamurt n Lezzayer ad teffeɣ si ccedda-agi i tt-yessawḍen wid yeṭṭfen tamurt di 62 ɣer tura, tagrawla-agi tabaḥant, tagrawla-agi i yesɛan sser n nnif, lḥerma d tebɣest, i d-yelḥan di 22 furar armi d tura, ilaq ad tkemmel i wakken ad d-yuɣal wawal i ugdud azzayri. Kksen-as awal di 62 ɣer tura, rekḍen-t, maca tikkelt-agi yekker-d s yiwen umeslay, s yiwen wawal, yeddukel di 48 n wilayat, i wakken ad d-yini basta, basta, basta. Nessaram lxir i tmurt-nneɣ, ǧǧiɣ-ken di lehna d lxir, war tufat.